Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Because I'm telling to apostoli egameni likaJesu kanye nomama egameni likaJesu siyathoba bafundisi bonke abakhona omama obaba obhuti osisi egameni likaJesu ogogo omkhulu wonke umuntu okhona sanibingelela kakhulu bazalwane egameni likaJesu chawe sithembiso kaMdletshe haleluya awungiyacela uphama ume ngenyawo zakho umtshele makhelwane nango chawe bakithi awungiyacela ngiyacela ume ngenyawo umtshele ukuthi nango makhelwane nango chawe egameni likaJesu mhlali buya ilibo lethu wena Once more, tell us who you are again. Hallelujah. Ati sinabuza lomuzo. Uyo bulungele uyo. Abanye bathu mhlaka 24 kodwa mina ngifuna sibuze lomuzo. Ukuthi hallelujah. Khona ngasho sisho so